Eyo, salaamu aleykum, Omar Kamara Forum, ŋa ali bee kontoŋ. Ka ye a loŋ moolu ye nte tu kooma baake. Sabula NPP nkoolu wolu te feŋ kalama wo. Iyo, ŋa kere Fatou la, Fatou Touré la, ŋa a moyi la, i la fo be conference la, fo video call le m baŋ maa loŋ. Ate niŋ Pa Modou ŋa itelu le suutee aniŋ kee fula. Iyo, i be meŋ tandi kaŋ komeŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be karambaliyaa niŋ dindiŋyaa meŋ pilee ke kaŋ. Komeŋ ate kontaraakoolu be daa wo daa, Adama Barrow ka wolu kumandi ka a fo i ye ko haa, ali kontaraakoo meŋ be ali niŋ ɲiŋ teema, ali wo kontaraakoo ɲiŋ advertisementolu pour ka wolu taa, pour ka ali a kuntu. Because ɲiŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, musu le ti meŋ ye a loŋ ko, kantu moo si a fo wo le ɲaama, hekatu. Ɲiŋ maŋ ke ntolu jawoo le ti. Ɲiŋ buka ntolu la kuu kende fintindi bankoo kaŋ. Ɲiŋ ka meŋ bee fintindi ntolu bankoo kaŋ jaŋ, wo le mu negative way ti, wo le mu feŋ kaati baloo meŋ ye a loŋ ko moo maŋ lafi a la, meŋ si ntolu tookuyaa dammaa. Kuu kiliŋ, a ko ye a dimiŋ, niŋ i ye a miira Adama Barrow mu kewo le ti, wo mu kiliŋ ti. I ye naa ate je ate mu musoo le ti, wo ye naa sembaa koolaa. Adama Barrow fanaŋ keta peresidaŋo ti. I ye naa i miira keyaa niŋ musuyaa faŋo, Adama Barrow maŋ wo bondi noo ɲoo to. Aniŋ i ye naa i miira fanaŋ, peresidaŋyaa muumee be a bulu, hani wo hakkiloo maŋ ɲiŋ je noo, ka a fo ko peresidaŋyaa be laariŋ na keyaa le kaŋ. Ɲiŋ mu musoo le ti, a be feŋ ɲiniŋ ne kaŋ. Wo naata meŋ yitandi, wo le mu, wo naata liimaaniyaa yitandi. I ye a loŋ m be kuma kiliŋ fo la i ye, Ala lombaloo, a maŋ Ala loŋ ɲaa wo ɲaa, i ka Ala le coodaa a ye. A ko a ye ko, a ko kabiriŋ a bi naa niŋ feŋ maŋ naa, a be siiriŋ ɲiŋ studio meŋ faŋ kono. I ye a loŋ niŋ wo maŋ naa, dendikoolu niŋ feŋolu meŋ faŋolu bee, a ka ɲiŋ feŋ ɲimmaalu meŋ bee duŋ aniŋ i maŋ naa. Bari Ala ye a harijee a bee la jaŋ. So wo ye a yitandi ko Adama Barrow te ate harijee noo la, Adama Barrow te a la harijewo taa noo la. Bari a keta masiiboo ti. Niŋ i ko i ko ɲiŋ ɲaatonka siifaa moolu be a nooma, minnu ye a loŋ ko i ka soto ka i kali ko ɲiŋ koolaa moo faŋo te wo bankoo mara noo la, naa si taa noo. Wallaahi billaahi, niŋ i ye a miira, niŋ i ko i ka lafi faa. Niŋ atolu ɲaa maŋ maa, Gambiyanolu ɲaa maŋ maa, bari atolu be bula la Barrow nooma le ka faniyaa baa ke taŋ fo, ka i kali faniyaa baa ke taŋ la, ka feŋ tandi duniyaa, n ko feŋ faŋo te tandi la, feŋ ne ka ke, i be meŋ tandi la, muŋ ne be tandi la? Tus. Feŋ maŋ ke, tus maŋ ke. Barrow ye muŋ ne dookuu, keri Fatou maŋ meŋ tandi? Barrow ye muŋ ne dookuu, media, saayiŋ mennu be Barrow nooma i ka muŋ ne tandi? Ali a fo. Bari Fatou Network be a kooma le. Fatou Network ka muŋ ne tandi Barrow la dookuwo to? Ali a fo. Ali a fo. Ali ko keri Fatou ye loo ka faniyaa baa ke taŋ fo. Barrow be ɲiŋ na, Barrow be ɲiŋ na, wata a te wo la. Because wo le mu. So, ali a fo, ali a tandi baŋ Barrow ye muŋ ne ke. Because nte niŋ ŋa a loŋ nte be a tandi la le. A ye meŋ ke, a ye any development ke Gambia kono, ali a try baŋ, ali ye a ke video ti baŋ, ali ye a send moolu ye i la private or ali ye a fo i ye a send. Because atolu mennu ka, ali be a send la moolu la faŋo kono, wolu be a tandi la ko atolu faŋolu be meŋ faŋo send kaŋ, ali maŋ a loŋ. Ali la forumolu bi jee le, ali a display, ali a fenke jee. KMC be dookuwo ke kaŋ ne, wolu ye forumolu soto le. Brikama Area Council be dookuwo ke kaŋ ne. LRD Area Council be dookuwo ke kaŋ ne. Basse fanaŋ taa be dookuwo ke kaŋ ne. So Barrow be meŋ ke kaŋ, journalistolu buka meŋ fintindi, fo a lafita journalistolu punish la, fo a lafita pour que i la contractolu ka bee terminate. Because of i buka Barrow la mansakundaa la kuu kende le fintindi. Mansakundaa ye muŋ ne kuu kende ke i maŋ meŋ fintindi? Ali wo fo baŋ. Faniyaa koolaa, aniŋ haasidiyaa, ka bula Barrow nooma doroŋ, ka faniyaa baa ke taŋ fo doroŋ, ka i kali ko Barrow be ɲiŋ na la, warata faniyaa le mu, a maŋ tara ke kaŋ. Moo kendoo si wo ke. Niŋ atolu be a ke la, atolu ye a ke. Bari moolu la moo kendoolu te soŋ na wo la. So, niŋ moolu meŋ maŋ soŋ bula la Barrow nooma, comme moo la deema wulundi, i ye wuliyaa baa ke taŋ, i ye i kali feŋ na, meŋ ye a loŋ ko, meŋ te ke noo la Gambia faŋ, meŋ te ke noo la duniyaa faŋ kono. So, that's mean ko, wolu ɲanta ke la moolu le ti mennu ye a loŋ ko, hani Gambia la hakkoo meŋ ye a loŋ ko bankudiŋo bee dendaa la, i ɲanta wolu bali la wo la le. Ali taa sii, ali faŋolu ye i miira. Because ka feŋ fintindi bii, Barrow ye muŋ ne ke Gambia kono, moo ɲanta meŋ fintindi la? Ali a fo. Muŋ moo siifaa le faŋo mu ɲiŋ minister ti, hey? Muŋ moo siifaa le faŋo mu ɲiŋ minister ti? Nte maŋ a loŋ. Nte wo maŋ a loŋ. Ite faŋo moo ka i kumandi, i ka loo i ka a yitandi a la ko ka a fo ko Mansakunda cabinet le faŋo siita ali la kuwo la. Bari m maŋ lafi puru ka a ke officiel ti. Komi m maŋ lafi puru ka kayiti safee, ka kayiti bondi ka a yitandi ko ɲiŋ ne mu daliiloo ti meŋ ye a tinna n lafita ɲiŋ ke la. Bari n lafita ka atolu safee duuma doroŋ. Ɲiŋ ɲoŋ Mansakunda horomantaŋ faŋo te keeriŋ. Ɲiŋ wo ɲoŋ horomantaŋyaa le be keeriŋ. Ɲiŋ moo barakantaŋ, moo fuuriŋ, moo takiriŋ. Ɲiŋ wo ɲoŋ horomantaŋyaa le be keeriŋ. Mansakunda ɲanta kummaayaa la le, a ɲanta moo bankudiŋ condemn la kuu wo kuu la, a ɲanta ke la daliili koo le kandi, a maŋ ɲaŋ na ke la doroŋ just like a corruption, wo ka loo kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko, danko doroŋ ko niidiyaa kuwo dammaa le mu. Niidiyaa dammaa le mu. Fatu la ɲiŋ niŋ i ye a lamoyi faŋ, niŋ i ko a ka lafi i faa la le. Minista mumoo ka loo ka a fo ko n lafita puru ka ɲiŋ ke ali la, bari m maŋ lafi puru ka a ke pepa bala. Minista. Ay, Gambia te taa noo ɲaato. Boy, ali ŋa m fo ɲaa ye. Moolu be Gambia, moolu ye Gambia ɲaatonkayaa bii. Wolu fo niŋ ŋa dokoo cika de, ka loo i kooma ka i seŋ. Bari wolu buka moo kumoo faŋo la, wolu buka moo maaɲaa le faŋo ke. Moo si wo ke, minista mumoo si loo, atolu ye kuu kuruŋ ke meŋ na, ali ye wo message kuntaŋo kii meŋ ye. Ali ye loo, i ye loo, wo niŋ i ka diyaamu, i ka a fo ko haa, m maŋ lafi ka ɲiŋ ke teŋ, m maŋ lafi ka a diplomate, n lafita le ka a ke teŋ. Hujji Jabateh faŋo le be keeriŋ. Bari m bee le siita. Minista jumaa le faŋo ka taa sii ɲiŋ na cabinet, minnu ka ɲiŋ siifaa faŋo discours? Ali ka mun, Barrow ye mun ne dookuu, meŋ Kere Fatou buka fintindi? Ali a fo. Niŋ a maŋ ke naafikiyaa ti. Barrow ye mun ne dookuu Gambia kono, Kere Fatou buka meŋ fintindi? Barrow ye mun ne dookuu ke Gambia kono, Pa Modou buka meŋ fintindi? Barrow ye mun ne dookuu Gambia kono, Daily Observer buka meŋ? Ali a fo, niŋ Barrow maŋ a fintindi, ali la a fintindi la. Wallahi billahi. Niŋ atolu ɲaa maata, Gambianolu ɲaa maŋ maa de. So, ɲiŋ dimita baake le. So, niŋ Fatou moyi a be diyaamu la, a ko Barrow la wolu bee kewo maata bali feŋ na. Barrow ye Fatou loŋ miŋ, Kere Fatou loota jaŋ waati jumaa le? Wo ye ɲiŋ radio samba, a maŋ ɲiŋ radio samba, a karanta le. A jiita. Kere Fatou faŋ ka Angale fo, Kere Fatou le m maŋ a loŋ. Fatou le ka Angale kaŋ fo ɲaameŋ, Barrow wo teŋ. Because Barrow la Angale kaŋo be, hani nte le ŋa Angale kaŋo moyi a ti. So, woto wo ye a yitandi le ko Fatou le karanta Barrow ti. So, bii, niŋ i ko moo wo moo londoo meŋ be i bulu, a be feŋ sii la i ma, Fatou la londoo be meŋ sii la a ma, Barrow taata a sii la a ma, Barrow taa maŋ fokol le sii a ma. Barrow taa meŋ siita a ma doroŋ, moolu le ye a je, komeŋ i ye a ke doroŋ ko a fula to bataŋ kono. Saradiŋ katoo, sara kati la a la de. Haa, i ye saradiŋ baa kataŋo je naŋ, ite jikita ko ka a moo de, waraŋ a maŋ moo, i ye a fara daameŋ doroŋ, i ye a kono jaa, a bee be koyiriŋ. Barrow keta moolu bulu saradiŋolu ti. Bari niŋ wonte ɲiŋ doo taa, Musa be jee ɲaa wo ɲaa, bari a ye londoo soto, a la fahamuta, a ye moolu la ɲantoo dii la, aduŋ a ye ɲantoo loŋ, a ye meŋ karaŋ a laata a la. Bari ɲiŋ ye meŋ karaŋ a maŋ a noo, a maŋ laa a la, a maŋ believe a la, a maŋ bankudiŋolu horoma, a maŋ i buuɲaa. Ite si loo, i ka loo, i ka a fo moolu ye ko, ali moo kaariɲolu, ali i ban. Ali kana i ban niŋ pepa la. Mansakunda kuruŋ baa le ti. Billahi wallahi. Ali kana i ban niŋ pepa la, wo pepa kana spread, ka janjaŋ duniyaa kono, walla ka janjaŋ bankoo kaŋ. Ali ko ali ye a safee duuma. Niŋ a tara ɲiŋ te toolee ti. Atolu be mun ne safee la, fo ali ka meŋ safee, wo mu mun ne ti, ali buloo le fo. Niŋ i ye a moyi n ko i ko ɲilu, billahi moolu ka jiyo miŋ i daa la, ɲilu ka jiyo miŋ i nuŋolu la, ɲiŋ Mansakunda moolu. Ali ka meŋ safee, ali be a safee la mun ne bala, ali buloo? Ali naa yaayi, ali ye taa, ali ye a yitandi Fatou Network la. Fatou fenke la, Kere Fatou la. Ali ye taa, ali ye a yitandi Pa Modou la. O ali ye taa, ali ye a yitandi doo la. No, ali buka a safee ali buloo bala, bari hakkiloolu le maŋ yiriwaa, because ali ka meŋ safee, ali ka a safee meŋ bala, ali ka a safee pepa le bala. Niŋ ali ye a safee pepa bala, niŋ ali ye i bandi doroŋ, ali ye a click, ali ye a dete a ye taa. Wo ka print le. Wallahi, niŋ sinu, i maŋ a loŋ faŋ. So, wo le ka ke pepa ti. Because ali ka a safee meŋ bala computer kono, wo pepa le ti. Ali ka message ka safee feŋ wo feŋ meŋ bala, a bee mu pepa le ti. Ali taata sign wo, ali maŋ taa sign wo, bari a confirm ta le ko a bota Mansakunda le bulu, aduŋ ɲiŋ ne Mansakunda la ŋaniyoo ti. Bari kuu kiliŋ meŋ faŋo be ye a balafaa wara, niŋ a nii kuyaa. Minista faŋo ka loo ko haa, m maŋ lafi puru ŋa a ke kayiti bala, ka a written, a ye ke kayiti bala, ɲiŋ kamma ko komi officially, bari n si ka ali bee safee duuma teŋ, because of Mansakunda teŋ niŋ teŋ niŋ, Barrow faŋo be wo siiriŋ wo kacaa dulaa faŋo to le. Moro Gambia. Nte maŋ a loŋ moo siifaa le faŋo be Mansakunda faŋo kono. Billahi wallahi. Niŋ i ye ɲiŋ na kumoo doo faŋo fo, i ka a fo moolu minnu faŋo te feŋ kalama duniyaa kono. Wallahi billahi. Minista faŋo ɲiŋ kuma siifaa si bo daa? Ɲiŋ mu minista siifaa jumaa le faŋo ti? Ɲiŋ mu moo siifaa jumaa le ti? A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i bee ka i la kopparandawaroo, i bee ka a soto jee le. Yoo bari, ali ka a loŋ, ali ye a loŋ wolu la ko mansakundaa kuruŋ baa le be ali bulu de. Ɲiŋ mansakundaa, mansakundaa kuruŋ baa le ti. I ko i kana safee ka ɲiŋ moolu bali i la ɲantoo la Gambia kono. Wallahi billahi. Bayiri mansakundaa mu bee la hakkoo taa mu jee. Bee le faa ka naamoo joo jee, bee le faŋo ka naamoo joo jee. Ɲantoo le mu mansakundaa kono, niŋ feŋ wo feŋ meŋ sotota jee, journalistolu be bankoo kaŋ, i ɲanta ka a distribute, wo le mu ka a talaa banku diŋolu, journalistolu, bee ye feŋ soto jee, i ye munafaŋ jee, wolu fanaalu ye banku diŋolu taa, i ye dookuwo ke, wo banku diŋolu fanaalu be nafaa soto la wolu to. Ɲiŋ ne mu company ti, ɲiŋ ne mu association ti, ɲiŋ ne mu institution o nafaa ti bankoo kaŋ. Bari saayiŋ niŋ atolu la mansakundaa le ka loo, i ka kuriyaa baa kataŋo dadaa. Ɲiŋ kuriyaa meŋ be ko ɲiŋ be ɲaameŋ. I ka loo, i ka a fo moolu ye ko mansakundaa, kummaayaa be mansakundaa la. I ko wolu kana kayiti bondi. Minista faŋo daa le ka ɲiŋ fo. I ko wolu kana kayiti bondi ka kayitoo ɲiŋ display ndi duniyaa kono. Bayiri niŋ i ye kayitoo bondi, newspaper le, wo be ke la newspaper le be a safee la, walla journalistolu ye a karaŋ, walla moolu ye taa a karaŋ. I ko hani, bari i ye a ke feŋ ti doroŋ, i ye message o safee doroŋ ka a kii wolu ye i la boxolu kono, ka a yitandi i la ko mansakundaa ɲiŋ kele buloo le wulindi ali kamma. I ka a loŋ mansakundaa kuruŋ baa le be bankoo kaŋ. Moo kuruŋ baa le ti. Mansakundaa lafita pour ka ali bali ɲiŋ ne la. Waaye, muŋ na ali maŋ kayitoo safee? Niŋ a tara i be kuu le ke kaŋ meŋ niŋ siloo maŋ taa, aduŋ i be kuu le ke kaŋ meŋ be luwaa tiɲaa kaŋ, aduŋ i be kuu le ke kaŋ meŋ be bankoo tiɲaa kaŋ, ali ɲanta a safee la paper le bala, ali ye a safee kayitoo bala, ali ye a ke diplomatic. I ye a fo news to, kede Fatou, a fula to bataŋ kono. Fatou Touré la raji buŋ, ali teŋ niŋ Pa Modou la raji buŋ, aniŋ Daily, fo Daily Observer le baŋ, i la newspaper buŋo. I ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ne tiɲaa Gambia kono luwaa la karoo la. Woto ɲiŋ ye a yitandi ko luwaa meŋ be ɲiŋ section kaari ye itolu baŋ ne, pour mansakundaa la advertisement o i te a dii la i la, o moolu te public ke la, o i be i la radio soroŋ na la, o teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, i ye a safee kayitoo bala. Banku diŋo bee ye a cika, i ye a karaŋ, i ye a je ko Fatou Touré be meŋ ke kaŋ, a ye meŋ ke, a ye luwaa tiɲaa le. Pa Modou be meŋ ke kaŋ, Pa Modou ye meŋ ke, a ye luwaa tiɲaa le. Fo Daily Observer le baŋ, wo fanaŋ be meŋ ke kaŋ, a ye meŋ ke, a ye luwaa tiɲaa le. Kodi, ɲiŋ ne mu mansakundaa kendoo ti, ɲiŋ ne mu ɲaatonka kendoo ka maa teŋ ne, ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko daajikoo kendoo be i la, moolu be i nooma, i be dookuwo ke i nooma, aduŋ i be dookuwo ke kaŋ bankoo kaŋ, daajikoo kendoo be mennu la i ka maa teŋ ne. Bari hani, bari itolu ko i ye wo safee doroŋ in privately, ka a yitandi a la doroŋ ka a baabaa, ka a silandi, ka a yitandi a la ko haa, ŋa ɲiŋ simfaa taa i kamma. Kuriyaa maŋ tamba a la de. Haa. Aniŋ banku jamfaa maŋ tamba a la. I ye a loŋ bankoo moo jawoolu le be nakiriŋ Barrow la, i be Barrow maakoyi kaŋ ɲiŋ kuriyaa bee la. Because i be kuu ke kaŋ, ite faŋo ye a loŋ ko it's not even in diplomatic. Bari i be a ke kaŋ ne doroŋ, danko doroŋ ko moo la karambaloo meŋ be ko Barrow, a la miiroo fanaŋ maŋ naa wo wara baake, pour ka bankoo muta, ka banku diŋolu muta doroŋ ka i discriminate. This is very sad. Wallahi. Haa, ɲiŋ faŋo ka meŋ tandi faŋ ko Gambia faŋo le be masiiboo kono. A maŋ ke ko Adama Barrow le mu. I ka loo, i ka a fo i ye moolu la contract o i ye a terminate. Wo be ite nafaa la meŋ na, nte wo maŋ a loŋ. Ka minista kumandi, ka a ye minista kumandi, ka minista ka a confirm. Ka a yitandi a la ko, bari muŋ ne be keriŋ, ko minista ko, a ko i ye a kacaa cabinet le. Ka a yitandi, m maŋ a loŋ minista jumaa le fo moo ti. Bari a maŋ wo too fo. A ko minista ko i ye a fo le Adama Barrow la ɲaatonkoolu be daameŋ. Ko i ye certain fenkoolu fo jee, ɲiŋ media soolu fo jee, ŋa a miira ate Fatou Touré la media be wo le kono, Kerr Fatou, Pa Modou meŋ be keriŋ be wo le kono, aniŋ m maŋ a loŋ fo Daily Observer le baŋ. Yoo, i ko, pour ka i muta, ka i la kuwolu, ka i jindi duuma. I niŋ mansakundaa, i ka sotoo ke mansakundaa la bulu wo bulu la, i ye wo buloo bee buusi i bulu. Bari i ko i kana a ke niŋ kayiti bala de. Haa, i ko i kana a ke niŋ kayiti bala, i ko i ye a ke message o ti doroŋ, i ka a kii i ye. Haa, i ko i ye a ke message o ti doroŋ, i ko i ye a kii i ye. So, komeŋ I maŋ lafi ko niŋ a tara, i ye a loŋ kuruyaa faŋo maŋ tambi ɲiŋ na. Niŋ i ko a la ko mansakundaa meŋ be siiriŋ ali kunna, wo mansakundaa le ka ɲiŋ kuruyaa siifaa dadaa banku diŋo kamma. Mansakundaa kuruŋ baa le be siiriŋ Gambia. Wallahi billahi. Niŋ a tara a maŋ ke kuruyaa ti, a maŋ ke ko ɲinnu moo pareeta banku diŋolu le nakari la. Ali a jiibee doroŋ. Musoo meŋ ye a loŋ ko a be businessoo ke kaŋ bankoo kaŋ, a be moolu kunindi kaŋ, a be moolu fahamundi kaŋ, a be kuwo tandi kaŋ moolu la. Moolu be a la dookuwo to, wolu banku diŋolu le mu wolu ti. A maŋ ke ko Senegalinkoolu le mu wolu ti, a maŋ ke Guinée Bissaukoolu le mu wolu ti, a maŋ ke Guinée Conakrykoolu le mu wolu ti. I wuluuta Gambia le, i bi jee, i be moo jelu le be faatu nooma, meŋ be dookuwo la. Niŋ karoo faata, a ka ɲiŋ publicitéolu mennu soto, a ka ɲiŋ advertisementolu mennu soto, a la ɲiŋ tele to, wolu fanaŋ ka daaɲiniŋ wolu to, wolu fanaŋ ka baluwo soto wolu to. Bari saayiŋ i ko, mansakundaa ye naa loo, ko i ɲanta wolu bee buusi la a bulu le, wolu faatu dammaa te fo la de. Kere faatu dammaa te fo la de. Faatu Tuure dammaa te fo la. Faatu niŋ mennu bee ka siyo jooto, wolu bee le be fo la. Musu jelu le ka taa jee, kee jelu le ka taa jee, mennu ye a loŋ ko wolu bee, a dooyaata ɲaa wo ɲaa i bee ke la kopparandaa wolu soto jee le.